Stop ka toko malu. Stop anyar ka toko beli kunyit. Stop magambar roko malu, Nyit. Yén ada. Yén ada biar agama linggih. Buah berangan, buah kedondong. Tepuk tangan dong. Om Swastiastu. Santi, Santi, Om. Nami Déwa Ratu. Penonton jutaan. Asal seperempat ini kénten matur Om Swastiastu. Malih nggih, bawain malih tiang malih kénten pisan nggih. Tiang ada tiang niki, sira aja sané ten masaut Om Swastiastu. Sané makta sepéda motor, madak bané ilang mesti. Ini ngomong ilang bané. Om Swastiastu. Déwa Ratu. Aduh. Yén kéné, mara liang sajan kéné titiang. Dadi niki, titiang pragina wau niki nggih. Wau bangkit, bangkit dari keterpurukan. Namidan titiang ajak ini kira rama. Nongosin ya di umah. Ya, di umah nongosin. Nah, mangkin tiang beralih profesi. Dados Desak Rai. Aduh, suéca Widi niki mangkin ten sabar nggih, Ida dané nggih. Napi mawinan sakadi punika? Kira uning. Nah, niki ampun suud titiang niki. Kada lengan-lengan ngadék sampun kénten nerang niki. Sugriwa, déwa titiang, Déwa Aji. Nggih, Sugriwa, aduh, nggih. Nggih. Aduh, Ratu Betara. Nah, sané mangkin tiang kang rayu jebos nih. Rayu tiang jebos nih. Sira sané single niki? Enggak ada, kan? Né, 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 mau, mau, né, mau. Single niki, sampun di jero kan. Sampun. Nggih, Pak, nggih. Ampura niki. Jaja sada jaja uli, tiang buduh tekén beli. Jaja sada jaja uli, tiang buduh tekén beli. Aja buduh balik. Aja maju sajana nih, lanang-lanang ini nih. Waduh. Kéné jegég sarai sing luga apa nih nyak libing ini. Aduh, Betara. Aduh, nih, Cang. Ri. Ri. Ri napi, Gus? Gus. Apa pada tunangan? Ampun. Acur, acur, acur. Acur, acur. Aduh, aduh, Betara. Kéné tumbén ngayah di Désa Pedidi. Balik ke man jajong. Iya, sing ada nang omah. Kéto suba ngayah di Désa Pedidi nah. Ada kan tiang kénten atur ayah nggih, jalané nggih. Sesidan-sidané tiang ten kénten polih iya, polih jaja, polih bos tiang nunas. Aduh. Maju, maju, ajang polih jebos. Polih jebos tiang nunas ajang, ajang. Nengil gua di Kotak apa nasi bungkus, kata nasi jinggo. Ada jani ngelah, koné tiang adi. Adi tiang rarung. Aduh, sing nyak pesut lo kotok ada tondo. Lo, lo rarung lo. Tuh. Masaut éngkéna. Yén suba ajak ngayah, kali jani sing duga pada pesut. Yén suba giliran yén kéné mapayas aéng, yén pati jam-jam kulo né ditu. Ratu Betara. Lo. Rani. Kejar, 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 bungut jolo tuli, kejar, kejar, bungut jolo tuli, selawatan mapayas. Nyak, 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 duk, duk, duk. Nyak, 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 sebenarnya, Nenek. Ah, Nenek. Tukang musik kéné. Panas, panas. PKB ini siwet tangan. Loh. Kéngkén. Pusuang, pusuang, déwék nyanyi lu. Rai, rai. Kéngkén pada biéné. Rai, dija jani cang pesu, dija jani cang pesu. Dija kadanya pusuang, pusuang lah pusuang. Cang sing nyak pesu. Satu. Eh, lo. Kéné penonton aja kado jutaan aja pusuang, pusuang déwék nyanyi lu. Tawangi, tawangi. Kéngkén. Nyonyon cang ilang asibak. Tapi dah makin tiangé semeton. Sira sing ngemaling gawan tadi di tiangé rarong niki. Yé, tawangi nyemat. Nyonyo cang, mitra cang. Aduh, Nyai ngaba mitra, Nyai. Ya, Déwa Ratu. Tawang nyén? Nyén? Pak Abon. Aduh, ilo, aduh, nénék, aduh. Nah, nah, lo. Mai busang-busang déwék nyané lo, pang ada jak mbok dini mati mawe rasa lo. Yé, sing tawang nyén, nyén jani kal pesu, sing tawang nyén jani kal pesu. Nyén, nyén jani kal pesu né, nyén? Yé, artis binatang film. Oh, artis binatang film, nyén to, nyén? Nah, warung 18 itu nah. Cai. Ya. Bénan gelah pesu. Jani apa Nyai pesu? Oh, jani gelah pesu. Oh. Yé, makané takon totonan tukang kendangan dija luungan pesuang. Kopi dawang titiang, jero tabuh, dija niki sepatutné pesuang niki, ada titiang niki. Tengah napi di sisi. Lurus, lurus, lurus. Lo, di tengah ada pesuang lo. Ada pesuang? Oh, di tengah pesuang, di tengah. Aduh, cang sing jak pesuang di tengah, rai cang sing jak pesuang di tengah. Kéngkén, kéngkén lah dulu kan. Yé, ya, cang. 79, 65, 99. Terus suba, terus suba alasan kan jani, Nyai. Aja gé, gelem. Cewek apa cowok nih? Cowok. Cowok. Ama, Tarik, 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 Mas. Déwa Ratu. Sudah, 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 sudah. Ya, kacau sih. Iya, lu kacau lah. Kacau pécéng. Hei! Ya. Tumbén cang aturan ayah mai tawangi. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Gumi ya peteng asibak. Hei. Aduh, naro. Lo kéngkén Nyai udah kan Nyai nganggo kaca bolong. Padang meni, Pak. Pak. Padang, padang. Kéngkén. Udah kan Nyai nganggo kaca bolong gitu. Bas perawatan saja, Nyai. Nyai mula ketawa lo. Dija jani kemaluan Nyai? Hah? Hei, jangan konan, saya kena sprit nih tuh. Jai, jai. Jai. Pesuut nih, pesuut nih berwawancara. Kéngkén, kéngkén, kéngkén? Kau lagi kacamata bolong, kau lagi kacamata bolong. Eh, apa ada nenek sing nganggo kaca bolong? Apa? Nah, lagi kaca bolong. Né suka. Tuh tinggal bapak ada nyangkut di bucu tuh tepung. Kéngkén dong? Tuh yang bapak tonton kaca-kaca ada, ada panggil nawang. Adi bisa kaca-kaca ada, né? Yé, tuh bapak tuh kaca-kaca ada, né. Adi gitu? Bapak teraga ada memata tawangi. Menyi kéngkén, udah kaca bolong. Yé, ada kacamata ada, né. Adi kacamata? Né kaca, né mata lengat. Ya saja toh. Yé, dua lah dari tiang arung ya. Rai maro galang gumi ya. Oleh kuning ya kelas gitu. Lanjut. Lanjut, Mas. Apa jalané? Ngatut, ngatut, ngatut. Nyai, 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 nyai. Jangan tuh. Yé, sampai tanganan beli dini nyangklak ngatut lima satu lagi. Apa lima ini gatel lima ini? Juga gatel lah. Oh, gatel lima cang. Ini pada ngelah, mana wangi? Yang lah. Aduh, itu. Eh, tahu aja nyi kurang nyi lé. Dini cang single kéngkén ini. Lai cang mangkok nyerap nah. Nih, diolas, di masaut ada nang Rina. Nang di. Aman, nyarere. Aduh, Ratu Betara. Kéngkén, kéngkén. Lo kuyang ini, lo kuyangan. Sing. Kéngkén sakit basah. Sing. Jadi kowe sing. Sing. Kéngkén, kéngkén. Basah ke basah. Sing, sing. Kéngkén. Kéngkén, kéngkén. Rai. Kéngkén. Sing ada nasi kotak. Eh, Ratu. Suba nyai man ngayah lo. Nagih nasi kotak. Busan kudang ingko nyi bapak jajo. Kau orang nyi jajo. Busan kudang ingko. Angkat-angkat jangan kopi gitu. Nah, kawan lo kéto keadaan lo. Tapi sing kéngkén, Rai. Sing kéngkén. Pang lu cang aturan ayah dini tawangi. Oh. Oh, pertama ditu mapayas ke Sunda Bupati ya. Gitu. Oh, ané kedua di jalan, ané tahu dari ke lama tergoblok berat tawangi. Badannya nyai adaptasi di mana pun kita sebagai. Ané ketiga kan yang paling demen waktu saya. Kéngkén. Tumben makarpetan. Terus suba ulian nyai ke dalem, eh. Mat lu nyai atur ayah dini. Kanti nyai tanah. Saya kéné duka susunané dini. Begitu. Oh. Tawangi, Rai. Kéngkén. Suksma banget titiang majeng ida dané sareng sami driki nggih. Khususnya untuk Sekan Tabuh luar biasa. Yeay. Terus tegel niki nggih. Sekan tegel nggih. Dija alih tawangi ya. Apalagi tukang kendang, ngeresep cara-cara apa? Betik batis sang kene kepak, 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 kepak. Tawangi tukang kendang, ah. Iya kan? Demen ngurut-ngurut jet non. Oh, jet nyi mau manut, Pak. Weh, nyi ngeras saja, nah. Nyi nak ujar ijo nyi nawang. Jet kendang, oh, jet kendang, ada jet nyi bakat urut ya, aduh. Saya ngangkat tukang kendang man urut jet nyi itu lho. Ya pas gitu, Rai. Oh. Oh, ya teleponnya, Cang. Kéngkén. Ngajak Pak. Nya tuh. Nyentuh. Ané B itu Pak Abon. Kéngkén tuh. Gék Lala, Gék Lala, kita Cang. Ngidang nyi masolah di Pura Désa. Oh. Désa apa adané? Désa Adat Banjar Anyar. Oh, Banjar Anyar. Oh. Jam 7 nyibang bakat di pura. Oh. Mbok yo jam 7 jam suara, Rai. Jam 9 jam arep pesu. Nyai tunggu lala lélé, Nyai. Sini penonton ngatur penonton, malu pang penontonnya nyaman. Ingat sing gitu. Mara calon ilmu solah, calon sebat. Kéngkén tuh. Sebat kena acara calon ilmu solah dini tawangi. Ngujangnya sebat. Sebat cara. Kéngkén yang jumah nyi, kéngkén ada. Iya, tahu jumah tadi dan kayu di Mangwi tawangi. Kéngkén. Yang masolah tuh apa? Apa dong? Ratu Gedé, Rangda, Pangpang, ada masolah. Masa kéné jegég liku Gék Lala, eh? Oné ada masolah. Oh, lala. Oh, lala. Namun kéngkén jani, Luh? Tapi sing kenapa? Oh, ya pas cakap dini ya parkir. Mbak, kéné tukang parkir tawangi. Kéngkén? Alih cang jak Pak Pecalang, ah. Pecalang, Luh, pecalang. Tuh, maksud cang Pak Pecalang tuh, ané nganggo kaman poléng-poléng tuh. Oh. Tawangi nganggo kaman poléng-poléng, cara jumah cang apa? Kéngkén? Ratu Gedé, no. Oh, ya langsung cang alih, ha. Ya jemaah katung cang, jemaah tas cang, ha. Wah, ayahné cing nyai gitu. Oh, ayahné cang, tapi cang sing jak jemaah, oh. Pecalang mai nak ngajak kurenan masih yén kanti ngosong nyai si kéngkén kurenané. Mau medih ini. Tuh, Bang. Ya langsung cakap itu. Ya teko panitia. Yé, Gék Lala praginan cang uling Mengwi ba teka, praginan cang uling Mengwi ba teka. Itu aja. Kalis cangkemné orang cang pragina tawangi. Kenapa nih? Yén sing tah nak lingsir sekana, ba pait cang nas. Coba pait nih. Cang orang pragina. Mon? Yén nyi orang pragina tuh sakit hati nyi. Biasa aja tuh. Yén cang orang pragina cara sakit hati. Iya. Ya cara jumah cang pragina tuh tawangi apa? Apa? Jaja ketan magoréng lai. Aduh. Jaja gina tuh, Luh. Jaja gina, jaja gina. Oh, tuh ada jaja gina. Oh. Ini apa ngajak dua? Pragina, adané. Oh, pragina. Oh. Sing ada bronong. Alih, alih, bro, alih. Nyonyo ancas terus ngenunan, no. Lain nénak alit semi cibulu. Rai. Yang. No. Ini mokoh, no. Eh, sana iya apa nih? Kaget, cang. Hujannya kaget. Kuat ini galon. Eh, ya, Pak, dari sini subur apa tawangi? Oh, tuh subur. Oh. Ampura ya, gasnya. Eh, rai, onyang semeton cang itu lo, balik. Suksma ya. Sangat lancar jagat, suksma ping banget, I love you. Sing suba, kéné nek sarang burung gitu. Kéné tangan, kéné tangané. Celep, celep, celep. Apa? Gogén tiang. Salah nyi, bangun nyelok sembeling. Nah, nyi nak celain gitu. Jadi celain kan. Celep, celep, celep dogén Bali. Yéning beli jani kangen kén tiang. Tiang pragina moni, I Gék Lala, tiang saking Mengwi. Ngeginan tiang tuang andong katung, peteng lemah tusing nawang umah. Pang maan belin bubur, pang maan belin enci, yén tiang polih sesari. Tiang pragina moni, dua tiang ngajegang seni, ulian tiang ngadep munyi. Peteng lemah sing nawang umah, yadiastun sing mabaya, ulian tiang nyaluran obi. Yén wénten iwang tiang nunas ampurayang ring semeton tiang driki. Mogi Ida masuéca tiang polih pamargi, ento né rereh tiang driki. Tawangi, iraga dadi pragina yadiastun sing maan sesari. Ajan. Oh, yén cara ibi di Karangasem sedemen cang aturan ayah, panyirawang. Maan sesari 800. 800 engké, 800. Yé, 800 tali cang maan, kéné sesari. Oh, jadi, Pak, cang alih pasawitran ini. Adung bedi ke 800 sing kéngkén, Rai. Adung 1 juta. Nyai né kéto kan, kantor raya. Matur ayah sing dadi kéto. Ikhlas, ikhlas beramal kéto. Wah, harus raga ikhlas ngatur ayah. Dan ngatur ayah. Bener saja, tur ai. Kéngkén nyai ngaokan gelah cara busana gelar-gelur bungutnya kéngkén. Kéngkén cang sang gelur-gelur. Tuh ujan nyi gelar-gelur tanpa sedang mapayasa. Dini cang kedidian dini kéné garang kan tuna-tuna. Dini pangado aja cang yai dini metimang wirasa. Aja nyi metimang wirasa, rata geruduk. Bener rai suud iraga montok rata geruduk. Wah, iraga dados rang terus gitu. Ajan lo. Madé rai ngudiang bakat nerambang. Sajan lo ngujang ning koné bakat rambang lo. Abang awas nyera ranga jani. Nah, nah, lo apa nek kalau orang nyai orang anjang bolo. Nora lia ne bawosa. Nana lo, apa nada kiorani lo? Kok saja natain munyi lo? Atin engka nira ya guru. Nana lo, tegaran orang jambo jani lo. Ada dini maring dira. Aja sajan lo. Jani raga dadi parekan dini di jagat dira-dira. Ini guru. Iring jani ida sesuunan lo. Kén. Adané dadi raga dini ring jagat dira. Ngiring tan pamargan Ida Nang Sugra tabik pakulun wala natengin dira. Ida Nang Gelaran ané madan aji ukit, aji pakleatan ané kagelaran. Saja lo. Penting jené ngaran kasep rai. Yén nawang Ida ngetelan Dharma Wacana kéto. Saja lo, saja lo. Jani, dadaban-dadaban iraga tangkil rai. Jalan-jalan lo, lautan-lautan lo. Yéning kéto, jalan saya dua, Melah-melahi banyak alih tongos. Mana lu? Jani nyai matur kén Hyang Betari. Nah, nah lu yang itu. Cang menék nyonyo. Ragatan malu kayak nyai né lu. Inggih Ratu Hyang Betari, durus medal sakadi mangkin, titiang sareng kalih sampun sadia. Ngiring ris pawijil Palungguh Cokor I Déwa, inggih durus Ratu.